by the rivers of Babylon, where we sat down, everywhere, when we remember Zion, when the weekend carried us away, captivity required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? When the weekend carried us away, captivity required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? She's crazy like a fool. When I would die good, I'm crazy like a fool. when I would die good, daddy cool, daddy cool, daddy cool, daddy cool. There was a sentiment, he was alone ago. He was big and strong, and his eyes are flaming glow. Most people look at him with terror and with fear. By the Moscow cheeks, he was such a lovely dear. He could preach a Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was a kind of teacher women will desire. Rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was this cat that really was gone. Rah, Rasputin, his face is no machine. It was a shame how he carried on. Oh, those Russians. Aurrera. Bueno, hau ere, oso ondo egonda, ez da kuadrilla, oso ondo egonda. Iker Bila, nik ez dut Iker Bila. Iker, egin. Eta Alexek asko dantzatu du, gora etorri zara ez da, Alex? Bai, fruto, Iker egaz, ze hori tipuan papela da horren dantzi oso berezile da. Eta gero, Elenia eta Maria, kriston linea, kriston linea. Para guztien. Ilinea. Para guztien, no? Sartunde, disfrute zue, barbaridade bat. Ja etxon presioik gaur. Kuadrilla, zuek izan duzue zuen unea, eta orain, txanda pasa. Lagunok? Bueno, ez erresan aurretik, Iker, gaur, nire finalista zuzea, zen ez esatea. Osea, holako dantzak egin da gero. Ilenia. Ui, barekien, dorriko salari de gana. La. Kaixo, pitxina. A ver, hasieran oso irribarretxu, aktuazio guztin zehar, beti bezala oso ondo, hau txaldetik baita. Baina, eukizten un aukera, negatik ikasteko Bruno Mars, abestu genunen, energia kudeatzen da ikasteko. Ikusi zaitut hasieran pixka sartu zea beldurtuta bezala hor begira altuta. Gero ea juntzea goraka eta ea bukauzu, energia batekin hola nahi dut urrengo, mesedez? Hartu kontutan Ilenia, baina ez hartu gaizki, mesedez. Ez, eskerrik asko. Musu bat egon dit. Bueno, bai, ni. Kaixo, kuadrilla, kaixo. Bueno, Ikerrekin bat nator, oso ondo, asko gustatu egin zait. Baina, Iker, dantza oso ondo onda, baina begirada falta egin zait. Bai, zatik, enfokea pixkat galdu egin dezu, eta hor energi pixkat falta egin zait. Eta, bueno, oso ondo.